Diyos Marina hapon sa Indugabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Lourdes Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, pag-picture o pag-text orog na sa laugan Santa Misa. Mantinurun ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalus po. Matindog po kita para sa opening hymn to our novena to Senior Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Senior Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Senior Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. responds to the supplication. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us.
In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. May herakon asin maugayo na ama, da ika masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, da pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang saindang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakuan ranga asin kusog kan mga naghihingowa, para sa katuninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Lunes sa ikaduwang semana nin pagkabuhay liwat. Idulot niya tong Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. For the gift of life, kahagadan kang Maloles family, pasasalamat man ni Nelson Jr., Moira Ebid, Dr. Sara, asin pasasalamat ni Edelisa Tino, pasasalamat for the gift of life ni Hilda Lopez, kahagadan ni Jeanette Sumido. Espesyal na kahagadan for safety and good health of the family, kahagadan ni Edelisa Tino,
espesyal makahagada ni Marian Brescia. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Loreto asin Bernardo, kan Salamenyo family, Jose Jr. ni Flavia Rofillo. Sa kalag ni De Domiciano, Elisea asin Estel, kan Buenaobra family. Sa kalag ni De Valentin Sr., Salvacion, Rodrigo, Zenaida, Evangeline, Baby Angelica, Valentin, and Osos, kahagada ni Edelisa Tino. Sa kalag ni Marlene asin Abelardo, ni Lenlin Briones. Kay Hermenegildo, kan Rosales family. Rosie, kang Panganiban family. Mark asin Violeta, ni Doris Lobete and family. Carlo asin Fernando Sr., kang Mendones family. Dante ni Gianna Lorraine Olaguera. Pablo Gracia asin Osos in Purgatory ni Samantha Megan. Amado Sr. asin Inocencia ni Helen and Tess Alamares. Asin man sa kalag ni Ryan, kahagada ni Marian Brescia. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Magayagayang magkulaho, magayagayang magsayaw, ibang sangkala.
atod sa mga intensyon ang padagos na pag-agad ni katuninungan sa bilog na kinaban. Sa ngaran kan Ama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sin katuninungan ni Jesucristong nabuhay liwat, pagkamot kan Dios Ama, sa pagkasumaro Espiritu Santo, mapas sa inyo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, untaan sa mga kasalan, tangani magkanayo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako rin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibis kaguranan tang Diyos. Mahirak man lagod sa toon, Diyos sa makakaman, asin pagkapatawadan sa tao makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, namibig kami, O Diyos na makakaman, itugot mo na kami mga binago sa bagsikan mga ranga kan Paskwa, na nakadikay sa pagkabaing sa mga magurang na daga noon, mabaguhan lugod kan kamugtakan, kan langit noon nakagibo, huli kay Jesucristo kagurang naniyamo sa imong aki, kay bamang nabubuhay asin nagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pagkatapos na si Pedro, asin si Juan, pinabutasan, nagbalik sinda sa saindang mga kairiba, asin inusip ang gabos, na sinabi kan mga puoning kapadian, asin mga senador. Pakadangog kaini, gabos na mibi sa Diyos, asin sa alangkaw na tingog, nagsabi, kagurangnan, ginibo mo ang langit, ang daga, ang dagat, asin ang bilog na linalang. Pinasabngan mo an sa imong surugoon, an sa mong ama na si David magsabi, ta daw ta nagkakariribok an mga banwaan, asin an mga tawo, nag-iisip nin mga sayang na bagay. An mga hade sa daga, nagtirindog, asin an mga prinsipes, nagtiripon, laban sa kagurangnan, asin laban sa iyang Mesiyas. Sa katunayan, sa banwaan na ini, si Herodes asin si Poncio Pilato, nagtiripon kaibakan mga pagano, asin mga tawo sa Israel, laban sa banal mong surugoon, laban kay Jesus, na sa imong linahidan, tanganing mautob an sa imong pinagbuot na mangyari. Ngunyan kagurangnan, pakatandaan mo an sa indang mga patakot sa muya. Pakusuga an buot kan sa imong mga surugoon, sa pagrukyaw kan sa imong tataramon. Siring man, hunata an sa imong kamot sa mga pagbulong, mga milagro, asin mga ngangalasan.
Mantang sa mong inaarang si Jesus na sa imong banal na surugoon. Pakapamaibi ninda, na yugyog ang lugar na sa indang pinagtiripunan. Asin sindagabos na pano kan Espiritu Santo. Dangan makusog ang buot na pinagrukyaw ninda ang tataramon nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Taadaw tamaribok ang banwaan, asi nagmurob-murob ang katawuhan. An mga hade sa kinaaban, minatindog, asin an mga prinsipe, nag-iisip nin pagtumang sa kagurangnan, asin sa iyang linahidan. An sabi ninda, putulon ta ang mga tanikala, asin itapon ta ang mga nagkakagapos sa to. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Ang nagtutukaw sa kalangitan, nagngingisi-ngisi sa inda. Ang kagurangnan, pagkakawatan sinda. Dangan sa kaanggutan, magtataram sa inda. Asin matatakot sinda sa iyang pakabangis. Papamugtakon ko ang sakuyang hade sa Sion, ang sakuyang banal na bukid. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Ang kagurangnan nagsabi sako, ika ang sakuyang aki, ngunya na aldaw, ipinangaki taka. Humagad ka, asin itatao ko sa imo, ang mga banwaan, ang mga puro ning kinaban, sasadirihon mo. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Pariseo, sa mga Pariseo, igwanin sa ro nan ngaran Nicodemo, kaayon sang gunianin mga Hudiyo, banggi na nagduman kay Jesus sa sinagsabi, arami na ika sarong maestro na sinugo ning Diyos. Dainin makakagibo kan mga tanda na ginigibo mo. Kunday sa iyan Diyos. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa imo, kung ang tao day namon dagiraray, day niya may hiling ang kahadayan ng Diyos. Si Nicodemo nagapot, paanong mamumundag liwat kung gurang na makakabalik daw sa tulak kanina tanganing mamundag liwat? Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa imo, anday namumundag sa tubig asin sa Espiritu Santo, day makakadaog sa kahadayan ng Diyos. Sa laman namumundag laman, sa Espiritu namumundag Espiritu. Day mo ipagngalas ang sinasabi ko sa imo, kay puha na mamundag iraray. Andoros minsan sain minahuyop. An sinagiwsiw kayan, nadadangog mo, alaga day mo aram kon sa inhali, asin kon sa in paduman. Arog kayan ang namumundag sa Espiritu. Maray na bareta, kan kagurangnan.
Good afternoon. Good afternoon, Father. Kasud ma sa inat pagbasa, itong pagladawon kang enot na Kristiyanong komunidad ang pig-describe kung saan ang mga tao may sarong pagtubod, may sarong kagurangnan, sinuli kaya nagtatarabang-tabang sinda na ang mga rugaring maghirasirasan tanganing dainin masyadong pobre o masyadong mayaman. Tama sa nakong baga, dinulita iyan ang kabutan kang Diyos. Ako na dakol naman na rugaring sarong tao, nagigiman siyang mapaabaw-abaw. As in, dahil man tatabangan sa iyang paghinguwa na mamibida ng Diyos. Ang kayamanan niya mismo iyo ang naghulang sa iya. Ngunyan, ini naman na sarong maestro o sarong leader kan mga udiyo, kung baga sa tuya, member ini kang Supreme Court, tayo itong pigapod na Sanhedrin, saro po ining alangkaw na korte, alagad ang pigdidesisyonan, mga manangod sa pagtubod. Religious court. But many times, so Roma na nakasakop sa Israel, nagsisiltikan sa ng mga desisyon, no? Ninulita sa Rome, ang pigdidesisyonan sa mga civil matters. Alagad kakaiguang intervention o kaya siltikan, no? Nagkakontrahan. Sa pag-ulay ni Nicodemo kay Jesus, sabi baga banggi nagduman kay Jesus ta abo niyang may siyan na pig-welcome niya si Jesus o nagtataos siya nin oportunidad na mamidbidan siya ta more liberal ini si Nicodemo. Kumbaga, bako masyadong stricto na uning nga suli, ni dapat yung gibon, sunodon. Kundi pig-welcome niya sarong ideya na kung tunay mananggad na ang Diyos na minibida ng tao, dapat hilingon parting espiritu, spiritual. Takadakol na beses, may mga bagay na pigapasabong ang Diyos. Kung ang tao day man bukas, sa nasabi mga pasabong, day man po mawubuksan sa iyang mga talinga, mata, pagdangog. Kulita ang Diyos iguanin gustong ipasabot sa tao. So, ini ang pag-describe ni Jesus kay Nicodemo na itong mga patakaran kang sanggunian, ninda, masyado ng makaluma. Siguro po belonging po the Old Testament, kaya buot ni Jesus na introduce ining konsepto kang espiritu. It might be different from mismong buhay ng Diyos. Ninulita sa pagtubod man sa mga tugon ng Diyos na itinaw kay Moses, bago may tumaraot, ito man paraan ng kang pag-utob man kang mga Israelita kan nakaaging panahon. Ngunyan, kang magsabi sa Jesus, duman baga sa babaeng Samaritana, maabot kayang panahon nang sasamba sa Diyos, bako namang iya sa mga simbahan, kung namang iya sa templo, kundi sa puso ninda, sa indang pagkamidbid sa Diyos. Taang bot sabiyon, kulit ang Diyos linalanggang, ang tao linalanggang Diyos, ikaw ning parting espiritual, bako man garo kadag o pwede man, na masasabotan kang tao ang plano ng Diyos sa iya, no? As in, ang pagkamidbid sa mga bagay na dahil nahihiling, no? Siri baga pag-describe ni Jesus na
napipil mo ang hangin, pero dahil mo aram kung sa'y nagali, sinang paduman. Na ang bot sabihin kang mystery of the Spirit. Saboy ba kang tao ang lay kang Spirit, dahil mo man magibuhan ki libro. Siyempre, kwagitang mga batas, o ini naginibo mo, ini ang parusa, no? So, crime, punishment, ganon ang lay. Pero para sa kagurangdan, hili nga itong pinatawad niyan para abon. Para abot baga di may punishment man na padusa. Pero dahil nagsisi, sulsul, sa oras mangsanang ito, sabi ni Jesus, mga kakaiban sa paraiso. So, hindi ka ron ba't sabihin na ang batas kang gagurangnan kang Diyos, harayong maray sa pag-intindi kang tao. Kaya sa sarong salmo, sabi pa nga ni, my ways are not your ways. My mind is not your mind. No? So, tignan pa nahihiling na ikaw ang dakulan pang mga bagay ang Diyos nagutbot sa tuyang ipasabot. Pero minsan na uulang ang tao sa mga material na bagay. Alagad kung ang material na bagay malalapa, siring sa tuyang lawas, hawak, paano panato malalaog ang kahadaan ng Diyos kung sain ang kalagnasan na solamente malaog duman sa kadean asin maghahalat kang pagkabuhay liwat na yung premesa kan sa tuong kagurangnan. So ano pang bot sabihin kay ni itong mga enot na mga Kristiyano karon baga sa espiritu naghihiro sa inda na dahil sinda na hulang kang mga worries sa inang pagkabuhay. Imagine you sell your property, itatao mo doon sa community, tanganing kung mga nagikaos, matabangan. Nahiling tangon yan sa Manila, no? Sa mga pantry. Garo baga itong COVID, ikaw ang mga mararayang buot na nagtitiripon ki kakanon, gubing, kung anong mga pangaipo, tanganing matabangan, no? Siriman, so cases kang langis, so mga driver abo nang magpasada, so dahil naman na nakukuha ang income sa indang puro masa nagasto. So nailing taduman, nagupo na naman so mga siring na espiritu, no? Ng pagtabang, maski nga ni gabos man nagtirios, pero kung araw ba kaya na igwang maray na buot, mabugtakan sobra mo, o kaya mga estudyante nagtiripon, dikit na sintabo, tanganing makatabang duman sa paghanap buhay kang mga tsuper, no? Kumpara man baga sa iba, maray-maray mang buhay, pero nasa nang pagkal kang 10 kilong bigas o gulayon, tapos pag sama-samahin nyo, hindi maraming natutulungan. Kasi kung bibili pa sa mga driver, wala nang matitira. So yan po ang spiritong pigasabi. We have to go beyond what is taught to us. No? Naharog kay ni, ika, ugakon, dahil kang kaunon, no? Pero dahil man pwede, minsan ng baga, may circumstansya man that lead to that situation. So, kung mag-iirisipan, wala nang magtutulungan, no? Pero yan ang spirit, hindi kaya ng purpose ni Jesus kung nakakita liligtas sa kasalan, kundi magkikitang mas mapagbigay sa iring ng Diyos dahil man matatawadan sa iyang generosity, no? Kaya, para siguro kang pigasabi ni Jesus kay Nicodemo, sometimes we have to forget what we've learned in order to learn new things from Jesus.
Kung minsan, pagod atay ito na so pinakamarhay, pero sometimes bagang batas, yun lugod ang nakaka-stifle, no? Nakakahinder, kakaulang. Sa dapat ang ibuho na urog na makatabang, urog na magtapan sa diri. Di ba, wala namang ibang paraan ang pagkamamahal, kundi magbigay ng sadiri. Siring na sa pagtaon ni Jesus, kung sadiri niya, anong nangyari? Nagkaigukitang bagong paglaom sa promesa kang gagurangnan. Kaya at the same time na di nawawara ang paglaom ta sa mahal na Diyos, nagtitiwala man kita sa lambang saro, no? Na itong tinabak mo, di man ito mawawara, kundi inaasahan mong may Diyos na nakakailing. Kaya anong malay mo? Sa binigay mong 1 kilong bigas, bigyan ka ng 1 million. O, di ba? Doble pa, triple pa, no? Sinasabing yug-yug, lig-lig ang binabalik ng Panginoon. Di natin minimeasure ang bawat ginagawa natin na mabuting gawain. Sapagkat ang nagme-measure lang, ito pong din nagtutubod sa Diyos. Tatatakot kung ano mangyayari sa iya. Pero sabi baga, if you trust God, dahil naman na, dahil mangyayari na magayon. Dahil kita mga aki kang Diyos, linigtas, tinaawan, hindi kulang paglaom, which is buhay din kasangkoran, magayon na nahilingon, na ano daw ang parang balik natin doon. Pako naman na sa imo, i-develop ang sadiri mo, kundi nung nakikita tabaga na ang layo-layo ng agwat, ng pobre, ng mayaman, lalo na sa Pilipinas. Kaya, bukod sa pagdasal, sabi baga, ang pagkaawa, the mercy of God, is not only a matter of emotion, but it's a matter of action. So, awa na nire-reduce mo sa sarong aksyon na konkreto. Tanganing, susug sa katugduan, kita ng mga bagong parasunod ni Kristo, ang sayang mga mata, sayang talinga, ang sayang pitis, sayang kamot. Kaya we do things what Jesus did 2,000 years ago. At ang lakas natin ay ang presensya niya sa Eucharistia at sa mga magandang kaisipan ng ating mga sarili. Pamibig ka mga tugang, tanganining sako sa saindong atang mga kaupanlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod, kan kagurangnan, ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Nami ibig kami kagurangnan, akoon man mga atang kanagoog mang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan,
Kandailan in siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga, nindaing sagod na kagayagayahan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos sa nakakaligtas, ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani, urog na mamuraway, na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, si Kristo sa mong Paskwa, idinulot ng sakripisyo. Di siya naguntok na magdulot kan sa diri para sa mo, at ang ani danay na sinusurog, kami sa tubang mo, idinudulot ng sakripisyo. Dahil na siya ngunyan magagadan, ginadan siya, danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ang mga langit noon na virtudes sin mga angheles na potestades, nag-aabit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, banal, banal lang, kagurang-lang, Diyos din mga mo. Ang langit asin daga, panokan sa iyo, kamarawayan. O sana sa kaitasan, palalanan binamigli sa ngaran kang kagurangnan. O sana sa kaitasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, borabo ng gabos na kabanalan, kaya ning mga atang na mimibig kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa lugaring nabuot, pinagsapasaloiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, si pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhan man kang kalis, singgiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamaretahan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwag, ipinapahaya sa na kaya kami nagururumdaman sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, dudolot sa iyong kagurangdan, kan tinapay ng buhay, asing kalis, sing kaligtasan. Nagpapasalamat, at pinapagkanigo umong magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan, an sa imong simbahan nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asin ng gabos na klero, si Ringman, giramduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin man ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon.
Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na ina kan Diyos, ni San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sin mga banal na apostoles, sin kabos na santos, na kaidtupan, nagapagayagaya sa imo. Magkani kong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omawas, sin magkumuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya. Sa imo Diyos amang makakaman sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, asing kamarawayan, sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon sa pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimimig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa imong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugbang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, sin papakanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabotan, kanabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tatongan kang kagurangnan, mapasaindo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Nagturugang sa kagurangnan, nagpatinawan kamo, katandaan ng katuninangan, peace be with you, peace. Dugang ngayon sa kagarahan ni Jesu Kristo, sa iyang pakiolay kini Nikodemo, pinapahiwas ang pagsabot sa mga bagay na langit noon, mga bagay na di nahihiling,
ulit ayang kaibahan sa iyang plano para sa gabos. Yang kodero kan Diyos, papara ang kasalan ng kinabang. Palada mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag maumayan. Pangatamaan ang kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Kagurangnan, amibig kami, kaugayang hilingan sa imong banwaan, asin sa pagkarigo mong mabago, kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kunday matunaw na laman sa napapamurawayon. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa aga po may meeting sa mga padi, General Assembly sa Bethlehem, kan Bakakay. Aram ko na ang sarong i-discuss ang pantry, no?
Kaya, ihanda na natin ang mga sarili. Yan na naman ang ating kaabalahan sa simbahan. Dahil yan po, so wala namang magagawang gobyerno, kundi tayo lang naman na nakakaunawa sa bawat isa. So the little that we have becomes bigger when we share it with other people. Yun po yan ang saro sa mga sure kong pag-uusapan. No? Pero pangadji po nindo na wala masyadong violence o gulo sa mga usapan bukas. Pray for peace, understanding sa mga kaparian and the bishop also. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong ulit espiritu. ka mga pamibi, intercession ni San Judas Tadeo, Sin Maria Birhen ning kaligtasan. Kamo sinumal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang ka Ama, sinaki, sin Espiritu Santo, Amen. tinulutan ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan na asin pagkamot ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Good evening. Good evening, Father.